Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Oke. Baiklah anak-anak, sebelum belajar kita berdoa terlebih dahulu ya. Berdoa dimulai. Baiklah anak-anak, ibu absen dulu ya. Alika, Indri. Baiklah, sepertinya sudah hadir semua ya. Nah, sebelum kita belajar, biar tambah semangat, kita ice breaking dulu yuk. Ada yang mau ke depan? Baik, silakan Alika. Nih, pada kalian, masih ingat gak pembelajaran kemarin belajar apa? Ingat Bu, belajar puasa. Ya, benar. Kita kemarin belajar tentang puasa ya. Iya. Baiklah anak-anak, ibu mau bertanya dulu nih. Ada yang tahu apa saja mukjizat Nabi Muhammad SAW? Apa itu Bu? Nggak tahu. Ya benar, mukjizat Nabi Muhammad SAW itu Al-Quran ya. Iya, terus? Nah, ibu ada gambar nih. Ada yang tahu gambar apa ini? Apa itu? Nah benar, ini gambar Gua Hira ya. Baiklah anak-anak, ada yang tahu kita akan belajar apa hari ini? Iya benar, kita akan belajar tentang kisah Nabi Muhammad SAW ya. Baiklah anak-anak, sebelum belajar ibu akan menyampaikan tujuan pembelajaran kita hari ini. Yang pertama itu kalian diharapkan bisa meyakini kebenaran kisah Nabi Muhammad SAW dengan benar. Yang kedua itu, kalian diharapkan menunjukkan sikap sabar dan percaya diri sebagai peneladanan perjuangan Nabi Muhammad dalam berdakwah dengan benar. Yang ketiga, kalian diharapkan dapat menjelaskan proses Nabi Muhammad SAW berdakwah dan menerima wahyu dengan benar. Yang keempat, kalian diharapkan mengidentifikasi wahyu pertama dan kedua dengan benar. Nah, kan ada di buku kalian halaman 230. Nah, cermati kata-kata berikut. Kata yang pertama itu Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Yang kedua Jabal Uhud. Yang ketiga Gua Hira. Yang keempat Jibril. Dan yang kelima Israfil. Nah, ayo tebak, mana kata-kata yang terkait dengan turunnya wahyu pertama kepada Nabi Muhammad? Ya benar. Ya benar. Gua Hira ya termasuk. Al-Alaq 1 sampai 5 juga termasuk ya anak-anak. Oke anak-anak, ibu ada video nih tentang kisah Nabi Muhammad SAW jadi Rasul. Mari kita tonton ya. Assalamualaikum anak-anak. Untuk mata pelajaran peribadi Muslim pada minggu ini, Mu'alibah akan ceritakan kepada anak-anak mengenai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu pertama. Pada suatu ketika dahulu, kota Mekah menjadi semakin pesat. Ramai kabilah Arab datang mengunjungi kota Mekah membawa hasil dagangan mereka. Namun begitu, masyarakat Arab di kota Mekah pada ketika itu masih dalam keadaan penuh kejahilan. Mereka masih menyembah pelbagai jenis patung berhala. Disebabkan oleh itu, Nabi Muhammad sering mengasingkan diri untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam sebuah gua yang diberi nama Gua Hira, iaitu terletak di atas sebuah bukit namanya Jabal Nur. Pada malam tanggal 17 Ramadan, ketika Nabi Muhammad berusia 40 tahun, satu peristiwa yang menakjubkan telah berlaku kepada baginda. Ketika baginda berada di dalam Gua Hira, baginda telah didatangi oleh malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril telah menunjukkan rupa bentuknya yang sebenar di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril meminta Nabi Muhammad
membaca sambil berkata, "Iqra' ya Muhammad, bacalah wahai Muhammad." Nabi menjawab, "Tidak, saya tidak tahu membaca." Lantas, malaikat Jibril memeluk Nabi Muhammad dengan kuat dan melepaskannya semula. Nabi Muhammad SAW yang ummi, iaitu tidak dapat membaca dan menulis, dipaksa hingga 3 kali oleh malaikat Jibril untuk membaca ayat. Ayat apa anak-anak? Daripada surah Al-Alaq. Baginda diajar oleh malaikat Jibril untuk membaca 5 ayat pertama surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Dengan perasaan takut dan gelisah, baginda bergegas pulang ke rumah. Badan baginda menggigil kesejukan. Baginda meminta isteri baginda iaitu Sayyidatina Khadijah menyelimutkan baginda. Setelah diri baginda dalam keadaan tenang, barulah baginda menceritakan kejadian yang berlaku ke atas diri baginda pada malam tersebut kepada isteri baginda Sayyidatina Khadijah. Lalu Siti Khadijah pergi membawa Nabi Muhammad SAW bertemu dengan Warakah bin Naufal. Warakah adalah sepupu kepada Siti Khadijah dan merupakan seorang penganut agama Nasrani pada masa zaman tersebut. Warakah menulis kitab Arab dan menulis kitab Injil dengan bahasa Arab. Maka Nabi Muhammad menceritakan kepada Warakah mengenai kejadian yang telah baginda alami. Warakah telah mengesahkan bahawa yang telah mengunjungi Nabi Muhammad SAW di dalam Gua Hira ketika itu ialah malaikat Jibril. Peristiwa tersebut pernah diceritakan oleh Nabi Isa AS, iaitu Nabi Muhammad SAW akan diangkat menjadi seorang rasul. Oke anak-anak, selanjutnya kita akan belajar Nabi Muhammad SAW menerima wahyu yang kedua. Kan kalian tahu, Nabi Muhammad SAW menerima wahyu yang kedua yaitu surah Al-Mudaththir ayat 1-7. Ayo anak-anak kita baca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Anak-anak, selesai sudah pembelajaran kita hari ini. Ada yang bisa menyimpulkan? Baiklah Alika, ke depan ya untuk menyimpulkan. Oke, benar banget ya kesimpulan dari Alika tadi. Tepuk tangan untuk Alika. Baiklah anak-anak, dapat kita simpulkan Nabi Muhammad menerima wahyu yang pertama itu di Gua Hira. Wahyu yang pertama turunnya surah Al-Alaq ayat 1-5. Dan wahyu yang kedua turunnya surah Al-Mudaththir ayat 1-7. Baiklah anak-anak, pada pertemuan selanjutnya kita akan menyusun ayat-ayat Al-Mudaththir yang diacak sehingga urutan ayatnya menjadi benar. Kalian belajar di rumah ya anak-anak. Baiklah anak-anak, sebelum kita mengakhiri pertemuan pada pagi hari ini, kita berdoa terlebih dahulu ya. Amin. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.